Рома, кит! Рома! Ё-моё, Мади, не упалды? Эма, жаман болды кисе. Койшны? Басым жаман. Ё, юқта қаппыз ғой, неяқта кән түнімен ішіп. Ё-моё, неяқта ешкім жоқ қой, танат кетті ғой. Біз кеше ема түнімен бұқат еттік қой мына жақта. Я кеше бәрі үш үйлерін тарап кетті, кететіндер кетті. Біз ғана қалдық. Қошым шығарып саламай қалды дейсің ғой, мен неяқта ұйықта қаппыма әйтпесе бар ғой. Ё-моё, бар киімді ауыстырып қайтайын үйге барып. Эрон, бізге білесің повестка келді білесің ба? Қандай повестка? Армия ма не? Қош! Қашан? Иә? Кеше? Кеше мен ұйықтап жатқан кезде ма? Иә, сен ұйықтаған кезде келіндер анау-мынау осында уақыт бар деп. Серьезно ма? Бүгін ба? Иә, бүгін. Че там? Служитуге желание ма? Отандық борышымызды өтеп келмейміз ғой. Давай онда армияға кетік, служить етіп қайтайық. Бәріне сәлем достар, бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Сырымбегім Рамазан и біздер бомжын историясын жалғастыратын боламыз. Менің қасымда Мади. Ассаламу алейкум достар, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Бұл бізде бомжын 6-шы сериясы ма? Білмеймін достар, кім біледі, давайте комментарий жазып кетіңдер. Және де мен Радмир Севеде ойнап жатырмын. Радмир Севеде кіремін деушілер болса, барлықтарың кіріп кетіңдер. Жалпы бомжы барлықтарын сұрайсыңдар, барлықтарын сағын қапсыңдар. Мінекей бізде бомжыдан тағы да контент жалғасуда и бүгін біздер армияға баратын боламыз. Ошын бізді армияға шақырыпты, так что армияда служить ететін боламыз енді. Кеттік енді армияға қайтақ киімді ауыстырып алайын. Сөйтсем үйге кіріп достар киімді ауыстырып алайын. Неяқта менің гардеробым бар еді, әдемі әдемі. Бүгінгі видеоның спонсоры Bigsbet компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тікетіндер болса, менің Рома деген промокодында регистрацияға шықсаңда сіздерге алғашқы депозитке 25 рубль, яғни 150 мың теңге бонус берді. Сілтемесі закрепленный комментарийда. Все, короче, готовсың ғой достар. Қарандар, кәдімгідей серый майкамен, ойындағы серый майкын киіп алғансың ғой, прям копия болып тұрып бар ғой. Все, Мади, шықтым мен, сен қақтасың. Сен солай бара бересің ба не? Эх, лупарик қарсы. Мынау біздің бұрынғы машинамыз, мынау біздің жаңа машинамыз. Осы алдыңғы видеода біздер осы лупарик сатып алған болатынбыз. Құттықтап жатқандарға барлығына рахмет. Просто алдушы, просто бұл машина просто соска ғой, шыма де. Просто соска, соска. Егер де Радмир Севеде кіріп жатсаңдар, менің промокодымды міндетті түрде жазуды ұмытпаңдар. Ойға кірген кезде реферальный система кіресіздер, эффектіні басып, и осы жерге ағылшынша Рома деп жазып активировать дегенді басасыздар, сол кезде сіздерде активировать етіледі и ойында ақша беретін болады. Ал біздер қайда бара жатырмыз, Мади? Армияға. Иә достар, біздер армияға бара жатырмыз. Кстати, еще бізде армейский стрижка өзімізде, мінекей. А сенде шляпа екен ғой, көрінбейді. Бізде достар, короче, армейский стрижка, бұны біздер басынан бері қойып алған болатынбыз. Ал қазір бізде енді армияға смело алатын шығар деп ойлаймыз енді. Біздер годымыз ғой, өйткені, иә. Конечно, кеттік ал. Жалпы өзім шын өмірде армияда әлі сол жетпеген. Менің жасым негізі 19-а, кім біле білмейді. Енді көреміз енді ойында армия қалай болатынын. Есе ойында ұнамай жатса шын өмірде бармаймын деп. Достар, ошым көреміз қазір ойынның армиясы қалай болады екен. Мына жақта вертикпен жүр адамдар, адам қаптап жүр, шынымен де набырып отыр, ё-бай, біреу құладан қара. Айбай, жабысып қалды мына жерге. Ема, прикин, аңғара өліп қалды ма бешара. Мына жақта адамдар толып жүр екен, иә, кеттік. Кеттік. Машина өшірсің? Аружи тыста, аружи, аружи, аружи. Хош, хош, хош. Я. Здравствуйте, здравствуйте. На набор. Да-да-да, мы на набор. Вон, идите там побегайте. Да, да, сейчас, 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 подождите. Айтпақшы, багажнике достар, оружиямызды салайық, айтпесе бізді несі кетуі мүмкін, задержать етуі мүмкін, потому что бұл жаққа оружиямен баруға болмайды, иә? Конечно. Е, бой достар, бізді армияға қабылдады, енді, короче, мыналардың қатарына біздер қосыламыз, ол үшін мыналармен біздер енді служить ететін боламыз. Өншен орыстар мияқта тек қана екі қазақ. Мади екеуміз ғана. Ал көреміз енді ГТ-дағы армия қалай болады екен. Жалпы өзім ГТ-да вообще армияда служить етпегенмін. Айтпақшы достар, барлығы сұрайды, Радмирді қалай жазсам болады, Рома көмектесші деп. Мен соған арнайы видео шығарған болатынмын 3-ші каналымды. Соны описанияда қалдыратын боламын сілтемесін. Так что сілтемені қараңыздар обязательно. Сол жақта Радмирді қалай жазу керек деген тұрады. И сол сілтемеге кіріп сіздер осым көрсеңіздер болады. Приветствую вас. Сейчас каждому из вас выдадим контракты и выдадим спецрацию. Так точно. Так, контракт енді қабылдаймыз, приглашение в организацию дейді и біздер плюс басамыз. Все, біздер армиядамыз. Мади. Біздер армиядамыз, короче, бізде енді туалет жуып, ол жуып басталады, таяқ жеу басталады. Осы армия дұрысын көтті қысып жүр дейді ғой, братандаршы. Көтті қысқан бай болады дейді. Көреміз енді братандардың айтуы бойынша істейді ғой, кезінде айтып отырды ғой, жатып алып армияда келген кезде. Е, кезінде армияда осындайда осындай депші. Жиза болса, давайте комментарий жазып кетіңдер. Все, контракт все, да, надеюсь, подписали с армией. Да. Так точно. Корпорацию все зашли? Так точно! Да. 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 Бойцы, мы находимся с вами в армии Соединенных Штатов Америки. Мы не в России, у нас нету, так точно, здравия желаю и так далее. Ой! Да, сэр.
Есть, сэр. Все, да, сэр. Нет, сэр, и так далее. Разрешите обратиться, сэр. Добрый день, сэр. Надеюсь, хорошо, сэр. Понятно. Да, сэр. Сейчас. Да, о, сэр. Нападение! Ахра. Алекта, нападение ватер. Отспотр, Алекта. Сейчас ваша задача. Все вместе пройти за мной. Бегом. Я надеюсь, всем ясно? Да, сэр. Да, сэр. Да. Да. Отлично. За мной бегом. Ехала. Кетик. Потом обращаться. Мэш, хладом меня, мать. Ема. Не болот, хайри. Кетик. Давайте. Мэш, брю. Жерде хлап тапталып жатыр ғой жерде. Ема, армия деген қызық екен ғой. Ничего страшного, это все хорошо. Кто последний, тот черт, пацаны. Мэ, как біткенсің ғой. Мәді, на қарап тәртіпті бұзып жүр ғой мен кәдімгі. Топы карабина за спины, выходи, блядь, на ворота. Не істейді ғой. Строимся. Мэ, Мәді бізді чуть-чуть атпысты жазады ғой, жаңағанақ. Я тебя не уволю, знаешь почему? Потому что ты как слабый щенок. Мэш, жестко. Тебе тут не понравилось, и ты уходишь. С какого хера ты хочешь уйти? Мэш, жестко, сложно учить, или что, скажи мне. Ну что ж, басы, новобранцы, добрый вечер. Здравствуйте, сэр. Мы как будто на поминках, блядь, стоим. Итак, добрый вечер, бойцы. Здравствуйте, сэр. Отлично, это уже что-то более-менее похоже на детский садик. Достар, біздің барлық палчандарымыз ана машинаға отырғызбады, аңғараңдар, бәрі отыр. Біз Мади екеуміз ғана қалып қалдық. Чота Мади, не сене отыр бізді? Пол жоу ойналар. Пол жоғызы, туалет жоғызы қойса, дала спортып. Еще екеуміз үтеріміз бір деғы, прям бір анадан тұлған сияқтымыз. Так, вы вдвоем. За мной машину эту. Машина. Мэй, мынау машинаң қалайшы де? Помедленно. Мынау дейтін звер ғой кәдімгі де? Итак, новобранцы, как я понимаю, для вас сейчас будет специальная тренировочка, ой, не тренировочка, а специальная экскурсия. Вы готовы к ней? Да, сэр. Да, сэр. Чем вы занимаетесь по жизни, расскажите. Бездельники. Бездельники, оно и понятно, как бы. Значит, смотрите, для особо одаренных показываю. Это Форт Занкуда, военная часть, диспетчерская вышка. Вот она, вот такая большая, как у меня в штанах. То есть, там, у нас ангар А1, здесь объявляется у нас общее построение. Смотрите, какая она, вертолет. Нормально вертолет. На самолет. В общем, без армии метанстерватор мы на жахте. Нет, Руслан деген походу не сяхте, генерал сяхте. Знаете, небольшая экскурсия. Все, машинан шхам, зинди казер безги, форма берет мбулаты, и безер дальше, служить дейтін боламыз армияны. Кәм, мұнан артан жүрек, мәә, адам көп екен ғой армияда, е? Айтпаш. Біздің палчандар көп болайын тұр ғой, еже армиядан кеткен кезде бір жыл служить болғаннан кейін, прям қимай, жылап кетейін деп тұрып қой біздер, е, Мади? Заходите, форму номер один набираем. Так, форму номер один дейді. Короче, форма номер один, форма номер екі, номер үш, номер төрт, ема базар жоқ қой формалар. Все, форманы киіп алдым. Мы с вами познакомимся, меня зовут Руслан Киселевский, как зовут вас? Томас Ли. Мейсон зовут. Прекрасно. Мейсон. Хорошо, давайте спускаемся на первый этаж. Мейсон, дима же. Вот это у нас комната, вот сюда заходим. То есть это комната отдыха, здесь вы можете отдохнуть со своим парнем в кровати полежать вместе. Так, енді бізді далаға шық паратымыз амади? Давай. Казар бізге не сидеть, интересно. И заходим в эту дверь, берем с вами снаряжение. О, снаряжение аласындар дейді. Нашего, так сказать, прекрасного человека. Так, енді қазір мынадан снаряжение аламыз, получить снаряжение. И бізге пистолет берді. Ема, Мади, біз қаяққа келдігі. На той же армия укрыта, ебать, а там на цвету нету тогда. А там на каждом из строя ватер. За ними, во вторую шеренку. Добрый день, бойцы! Добрый вечер! Вот это уже что-то более-менее похоже на первый класс в школе. Казар, достар, біздер тренировочный жерге бара жатырмыз. Мә, жаба едим бәр. Жана, достар, стройда кейкіріп, осырып атыр ғой мынаяқта еще. Разрешите обратиться, сэр. Молчать! Можно ОЦ вопрос задать? Яха! Опа, баскетбольный жерге келдік қой, баскетбольный мизон не нияқты қазір. И вы тоже конец, давайте туда. Бля, кикерватор нехта. Я говорю, шаг вперед, у кого нет бронежилета или что-то такого. Мади холма обшахтал дым. Оставайтесь и никуда не разбегайтесь, а вы все за мной. Все, пацаны, кайфуем! Так, строй! Ну-ка, строй. Строимся, ну-ка.
Что ты делаешь? Стройся давай. Причина? Да я найду причину, был бы человек. Стройся, говорю. Я вам не подчиняюсь. Что, проблема? У тебя сейчас будет проблема. Мы все пошли, хотим. Пошли проблемы. Зачем, пошли. А вы, щенки, останьтесь там. Слышь, блядь, что тебе не хватает, а? Я бы вот этому... Что тебе не хватает? Ты сейчас со мной точно так хочешь поговорить? Конечно. Ты знаешь, кто я? Да. Кто он? Лох по жизни. Два, три. Базарық, қаушым бізге йогамен айналысын деп жатырын аяқта. Красавчики. Эх, базарық, ана яқта біреу биле отырғы мади көртісін бі? Опа! Смотрите, сейчас мы делимся с вами на команды и будем играть в пинбол. У каждого есть пинбольный пистолет. На первый, второй рассчитайся, на счет три. Раз, два, три. Первый. Второй. Первый. Второй. Первый. Второй. Мади, короче, икемиз, ек командамыз, мен екидемін, сен бірдесін. Мен второй, сен первый, ғой, короче. Второй. Атсамыз дейсің ғазыр. Эга, атсамыз. Вторые номера, два шага из строя. Бір, екі, все. Мейсон, встаньте в первую колонну. Еее, мен сен бірдем. Кет, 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 кет. Ош, мұстар, Мади, екемиз, бір командадамыз, жана мені Мадидің командасын қайттан қосы жүрді. У меня есть нычка. Опа. Тогда начинаем. Опа, все, міндім. Так, енді қайқа? Неқа мінем ма? Кімі атсатсын ма дейк? Кімі атсамыз өзі? А, аларға атсамыз өзі? Масалды ма не? Көрт тұрған жоқ мұ? Көрін. Короче, достар, бізде бір-бірімізге атсатыр. Бірінші команда, мен екінші команда атсатыр. Аналар жерде жүр, біз болса крышаға мінем алымыз кәдім көде. Ем, аналар, пушет отыр қой? Да. Өлет, ана, өлет. Өлдірді. Аларың қыпылар азалды. Өлтірдім, бірі өлтірдім. Тағы да бірі бар. Атыватырмын анаған. Менде патрон бітті, Мади. Не істейміз, басқа не істейміз? Пышақтаймыз а? Так, онда кетпейін, пышақтаймын онда. Кінің аңыра, пышақтап жүріп қой, неяқта кәдімгі де. Маң пышақтасы кетті, неяқта уже. На! Оп, жеу біреуіз пышақтап сады мен. Атыватырмын, білеме кім-кімді атыватырға білеме, неяқ. Пышақтап атырмын, деу біреуді. Ах, мазғалды, мен өлемін қазір. Қашпатын. Мен ғо. Құтқар мені. Писаттың патрон бар ма? Өлтірватыр мені! Өлтіпті дейін ба? Ошын достар, біз өліп қалдық. И Мади анияқта атыса отыр. Мади ол дейтін хитір. Патронға жүгіріп кейін ғой еші. Чөта Мади не істейміз енді? Балалармен таныстық. Тренироваться еттік. Неяқты қарап көрі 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 Базарға дерсік. Енді біздер қашан ақырын етеміз ені? Вышқан сөйте тұрып алып. Бізге бір автомат берсе бір жақсы болшы еді? Ақырын етіп тұрамыз сосын. Қарасай Мади біздің БТР-ді, осындай машиналар бар екен, рейнджиктер. Скоро осын барын айдаймыз ғой біздер. Званиямызды көтереміз. Нанши кіруге бола ма не? Конечно. Көрек ал ішінде не бар екен? Так, нанғарандар ішінде камера базарға. Так, мына есік жабық қой. Қайда кетіп қалдың? А, неғақа ма? Сөй. Так, неяқтан не бар екен бізде? Неяқтан сабақ өтетін жер екен. Рум тур кетіп жатыр достар бізде. Так, одан кейін бізде вышка манау. Вышканың лестницасы ғой, иә? Неяқта лестница не бар емес па? Лифт. Лифт істейін бе екен көрейікші? О, лифт істейді деген кеттік лифтқа. Все? Лифт істеп тұр. Опа, біреу. Это размер, это армия такая. Төбеде біреу жүр достар. Достар, короче, төбеде біреу ақыран деп тұр. Вышканың қарандар қолында автомат. Рациямен ба, телефонмен біреумен сөйлесіп жатыр. Ой. Ой, извиняюсь. Хаш. Хаш. Все кетті талаға қышайықшы құрсын. Наши кірмей ақты қойык. Ал достар, осы жерден біздер видеомызды аяқтаймыз. Сіздерге көп рахмет. Видеоның соңына дейін қарағандарына осы серия сіздерге ұнады деп ойлаймын. Егер де ұнаса міндетті түрде лайктарды басып ұмытпаңдар. Біздер негізі өзіміз армияға барамыз деп ойлаған да жоқпыз. Кеше Мадиға осы повестка келгеннен кейін осы біздер сразу армияға кетіп қалдық. Вот мекен армияны служить етіп көреміз енді алдағы уақытта не болатынын. Алдағы уақыт сіздерге қызықты болса, әрине лайктарыңды басып ұмытпаңдар. И арнаға тіркеліп кеттіңдер, төменде подписаться кнопкасын басып, и комментарий өздерің келетін пікірлеріңді жазып кеттіңдер. Және де Радмир серверіне кіруді ұмытпаңдар. Мен Радмирдің бірінші серверінде ойнаймын. Ойынға кірген бетте реферальный системаға кіресіздер. Осы жерге ағылшынша үлкен әріппен Рома деп жазып активировать дегенді басасыздар. Сол кезде сіздер промокодты активировать етесіздер. Ал жақсы достар, көп рахмет барлықтарына. Сіздермен бірге Рамазан және Мади. Келесі көріскенше, давайте. Давай. Так точно. Сыр, да пойшу.
Так точно.